Croeso I banel Mabwysiadwyr Gwasanaeth Mabwysiadu Cenedlaethol Cymru ar y gyfer y Eisteddfod 2024 yma yn Mabwysiadu yn Rhondda Cyfantalf. Nawr, eleni mae Gwasanaeth Mabwysiadu Cenedlaethol Cymru a anwybyddir yn anffurfiol yn system fel yr NS neu National Adoption Service yn fath i ddegawd o gefnogi teuluoedd ar ei siwrniau Mabwysiadu o'r ymweliad cychwynnol I gymorth gydol oes. Mae wedi cael ei ronsio yn 2014 a mae'r Gwasanaeth yn gweithio mewn strwythur tair haearn rhwng Gwasanaeth a Mabwysiadu a awdurdodau lleol, mendrau cydweithredol rhanbarthol a thi canolog cenedlaethol hefyd. Mae teulu yn gweithio mewn partneriaeth ag asiantaethau Mabwysiadu dyfodol a gwasanaethau iechyd ac addysg hefyd. Felly, gwasanaeth hollol anhygoel. Yn siarad yn anhygoel, mae dyn ni ambell I wastau yma, am y llwyfan. Croeso cynnes sydd yn hefyd. Da ni'n gwneud yn allwch chi gyflwyno hynna, yn dyn sôn hynna. Pam neu rydych chi Mabwysiadu fel yn hwnnw neu fel partner, a cyfanswm o blant sydd da chi o sôn hynna. Ydych chi'n ti? Helo, Joen? So mae Catrin Rogers ydw I. Nes I Mabwysiadu gyda'n gŵr, a mae gyda ni ddau o blant, 4 o 7 mlynedd. Iawn, croeso. Helo? Helo, fi yw Gwasanaeth teulu, fi sy'n Mabwysiadu gyda'n gŵr I. Dwi'n 2 mlynedd yn ôl gyda'n mab ni sydd allach bron fi. Croeso. Helo, Joen. Ydw I Hyn Morgan. Nes I Mabwysiadu gyda'n wraig. Dwy fachgen, a mae dwy arall yn ei wneud. 4 o'r ti. Iawn, croeso I chi gyd. Mae'n dechrau gyda ti. Beth yw'n ei wneud? Os yna ddim gweithio, mae'n sioc. Felly mae grwpiau o ddod i'r chwiorydd, plant un bechgyn a phlant ag anghenion mwy cymleth sy'n aml yn aros yn ddod I gael i'w Mabwysiadu I ddeall. Yn ddim yna ar gyfer talent yn bod yn y chwiorydd yn aros 155 diwrnod yn hirach na phlant unigol I gael i'w Mabwysiadu. Nawr hyd, wedys I Mabwysiadu 2 frawd ar yr un pryd gyda nhw'r rai, oedd ti wastad yn agored I'r syniad o Mabwysiadu mwyn I un plentyn? Hollol onest, na ar y bellach. Doedd ni'n meddwl yn mwy digon gamp. Ond ar ôl siarad mwy gyda'r asiantaeth a gweld rai o'r coffaith oedd ar gael, yn creu angen nawr I chi gweud yn glir, mae gan un bendyn ar waith. Unwaith sy'n un bendyn, mae bywyd a ffordd sy'n byw yn digwydd yn chwyr. Dyna sy'n gweud, ni'n sôn yn ei gwanaeth. Unwaith sy'n gael yn bantu. So, ni'n ffodus iawn yn cyrraedd bechgyn, ac yn gweud mae Cymru yn wedi rhaid hynna, ni'n siarad 3 lan sydd yn hyn. Nhw'n lot anoddach I gael I Mabwysiadu. Felly oedd lot o cam yn ddwy I cymryd Cymru yma, ar ôl lot o sgwrsio yn ôl yna, ar ôl waith o gwaith fe, yn gallu bobl, yn gallu rhoi sôn yna gan y teulu. So ni'n hwnnw fan ni'n gallu, hwnnw fan ni'n gallu dwyn ni'n grwch ar y bechgyn. A ni'n cwrdd ni yw'n byd diwethaf asiantaeth yn ei roi allan. Mae nhw'n wedi mynd ar rhwng y postigen, a mae nhw ddim wedi mynd dros am Mabwysiadu, mae nhw'n rili un. Ond ni'n ffodus iawn yn mynd I gweld gwahaniaeth, dyna mae'n awyd ni, so unwaith o'n mynd cwrdd fan ni'n gweld. Ni'n pwydo am beth mae'n sef yn ôl yna. Mae unrhyw rhywbeth yn ei gydaelu, so I rannu nhw gofan. Iawn, oce, diolch yn fawr. Ac eto, ti wedi Mabwysiadu bach yn bach gyda'r gŵr. Fel aelod Cymraeg, a pa mor bwysig ydy I chi gallu dysgu Cymraeg i'ch plentyn? Oedd e'n rhywbeth bwysig, achos pan fel teulu Cymraeg, mae'r ddoi yn siarad Cymraeg, yn gyd y ci, mae'r rhieni mwy ddim yn siarad Cymraeg. Mae'n unig pobl yn dod o draws yn mab ni, bydde ddim yn siarad Cymraeg yn ydych. Felly, oedd ni'n wneud yn ddys iawn o ran pan o'n i'n gwneud trwy'r broses o matcho a rhoi'r llenwi'r rhestr yma, oedd yn broses od iawn. Rhoi'r rhestr o bethau yn chi'n bodlon ystyried o'r Mabwysiadu. Oedd yr elfen Gymraeg yn bwysig iawn I ni, achos o'n i ddim moyn bod y plentyn yma sydd yn cael newid hyd ar effro
yn dod i gartre newydd yn cael ei wneud yna. Mae gorfod mynd i di gwahanol gyda teulu gwahanol, gyda iaith gwahanol yn rhywbeth anhygoel, a ni ddim yn gallu dychmygu hynna. Felly oedd yr elfer Gymraeg yna yn mwy o ddewis iawn. Felly gyda'r pwynt ni'n weid pethau fel bod ni moyn bod plentyn, bod ni wedi dod yn bach i wedi'r ysbylt ar enghraifft, sydd wedi cael y byd unigol system. Digwydd bod ni Mabwysiadu plentyn o ddim wedi cael unrhyw fath o Gymraeg o gwbl cyn hynny, ond yn ddigon ifanc. A gaethon ni digonedd o bobl yn dweud wrthyn ni bod angen i fod yn hyderus ar ran pan o'r faint o sponges i'w plant iaith. A dyna beth sydd wedi digwydd. Wedi cael ei drochi yn ieithyddol yn y cartre. Mae Gymraeg yn wych ac yn hyfryd clywed y siarad Gymraeg gyda'i ffrindiau. Mae'n destun hefyd lle mae gyda programau ieithyddol yn gyffredinol, ond mae'r Gymraeg wedi dod yna yn ffantastig. Dwi'n cael Cymraeg yn fyw te, sydd yn fyw yn ddechrau iawn. Gyda'r cadw te, ti wedi Mabwysiadu, ddau o blant, ond ar adegau gwahanol. Sut oedd chi yn mynd drwy'r proses yma o Mabwysiadu yn eilro Cymraeg tro cyda? Hawsa a bosib, sy'n siŵr? Mi fe yna, ond oedd rhaid i'n canol y pandemig. Dyna ni beth sy'n dweud, mi gyda Mabwysiadu yn canol y pandemig. Na, mi gen. Dwi'n glawn hynny, oedd yn iawn. Oedd yn wahanol iawn, achos y tro cyntaf, oedd un Mabwysiadu, oedd y gweithio cymdeithas yn ffocysu, wrth gwrs, o'r plentyn oedd yn Mabwysiadu. Yr ail tro, oedd y ffocws wedi gwahanu rhwng y ddau plentyn. Y plentyn oedd yn dod i fyw gyda ni, a'r plentyn oedd eisoes yn fyw gyda ni, oedd yn mynd i wynebu newid byd am yr ail tro. Mae hwnna yn beth mawr i plentyn yn trwy, achos bod trwy hwnna o leia diwedd y plant. Oedd e'n wahanol iawn, a doedd y pandemig ddim yn help. Ond yn y diwedd, ti'n cyrraedd yn tîm o'r plant yn dechrau yn yr ysgol, a trwy hynny nath pethau setlo. Ystydu reit, oedd gyda ni deulu o Merda, a dyna ni. So mae'n broses o fan o bari a broses o wneud hwnna. Jyst rhan i llwyddo bob cam, ond jyst yn cyfnod mewn sydd o'r broses yma'n edrych. O Mabwysiadu cyntaf, neu yr ail? Yn ffredinol, o bari. Ie, wel, fel oedd Gis yn gweud, un o'r ffurflenni mwyaf anodd i ddewis, a mae'n lot o waith bapur yn does. Mae'r ffurflen yn aros yn y cof, mae'n ffurflen lle ti'n gorfod dweud pa fath o anghenion arbennig byddech chi'n fodol ystyried, na fodol ystyried yn cael. A mae hwnna'n gorfod i ddyn wynebu lot o bethau, ti dy hun yn berthynas o faint ydych chi'n fodol ystyried. Ond eithaf ni trwy hwnna, beth sy'n help mawr ydy, erbyn y pwynt yna, gyda chi berthynas gyda gweithio cymdeithasol, ond nhw'n bron yn ei o'r teulu, ond nhw'n gwybod popeth yn dan chi, eich iechyd chi, eich arian chi, eich capture chi, perthynas chi, eich yntydod chi, teulu chi, ffrindiau chi. So oedd hi'n help enfawr gyda'r broses o bari, achos oedd hi'n gallu bod yn onest a gweud, enghraifft, wedi fi wrthyn ni, fi ddechrau mynd am ddau tro yma allan un. Os fi siarad o blentyn, i gael o blentyn, bellach i gael o lew. So, ti'n sydu reit, ac yn cofio'r moment yn union, ges i ar y ffôn, lle nath i ddisgrifio'r plentyn yma oedd ar gael, babi bach o fe, neu hi. Ac, yn cofio'r moment pan ddisgrifio'r plentyn yma, a meddwl, dyna'r plentyn ni. Dwi'n cofio'r lle o'n eistedd yn swyddfa, dwi'n cofio'r popeth yn y sgwrs yma. Beth yn ofio. Yn rhywbeth i gofio wedi. Waw, agor. Mor i eto te, y broses o fath mwy o broses o rhoi'r ffurflenni i lenwi mas ac actiaeth yn ymwneud. Ie, mae fe'n broses sydd yn mynd yn ddwfn iawn i ato chi. Rwy'n catching yn contyndod a just interrogato popeth o'r amdano chi a'r hyn i chi'n wybod a chanes chi. Sydd yn hynod o'r intrusive iawn, ond chi'n dod allan ar y ochr arall a chi'n wirioneddol yn deall eich hunain gymaint yn well.
pob rhan o fe, jyst yn golygu bod chi'n dysgu fwy yn eich hunan a yn eich paratoi chi wedyn ar gyfer cael plentyn. Felly ie, anhygoel. Grêt, so iawn. Mae hefyd, wrth gwrs yn ti, eitha syml o bosib yn emosiynol, dda gael ei weithio sy'n siŵr. O, oedd hwnna'n emosiynol. Rhaid i chi fod yn agored iawn. Beth ydych chi'n gael cyn o'ch chi'n berthynas gyda'r gilydd, a ni pa fath o berthynas i chi gyda'r nawr. Ond i'n gwneud o'n i joio'r proses yn fawr iawn. Fi yn gyfrannu, yn rhaid i'r pawb sy'n gael plant, deffo, pa fath chi'n gael plant yn y proses. Mae'n helpu gryfhau chi fel gwbl, mae'n helpu chi meddwl trwy'r emosiynau. Felly ddim yn naturiol, bob nid gilydd o'r partner. Felly mae'n helpu paratoi chi wedyn am pethau sy'n bod i wedyn. Mae bob sefyllfa wahanol o bob sefyllfa'n unigol, felly mae'n bod yn siarad. Mae'n bod yn siarad o chwer ni personol. Os o'n i'n dewis mewn cael plant yn naturiol, neu trwy Mabwysiadu tro, neu trwy Mabwysiadu tro, jyst y rhan fi, fel rhan o'r gwbl, o'n i'n gwybod, o'n i'n rannu mewn i'n neud gyda'n gilydd, o'n i'n paratoi gyda'n gilydd, o'n i'n mynd trwy fe. Trwy fynd i'n ffordd arall, o'n i'n control unwaith fi wedi eisiau yn pont, bydd yn i'r doctor yn gael. O'n i'n ffynnu fi, o'n i'n gwybod mas o fe, a o'n i'n helpu, o'n i'n ffynnu gyda fel yna. Ond gyda fel, chi'n mynd i'r stwff i blwyddyn wedi, chi'n mynd mas o'r basged, mae babi'n basged, a pan chi'n gwneud eich wneud. Gyda bod siarad, mae'n gymryd o paratoi a helpa nhw, a dim interfero, dwi'n i'n helpu maen nhw, a dwi'n i'n rhoi cyngor, chi'n wir moynau chi'n edrych maen i gweld y gweithio cymdeithasol yn ochr drws, so chi'n gwybod gwestiwn pam hwn yn digwydd? Pam hwn yn... Ti ddim yn gadw yna, felly mae'n help yn ferthol, ond cyn y broses chi'n meddwl, o, hwn bach yn trwsif, so wedi moyn neud hwn. Ond chi'n dod i'r nabod, chi'n dod i'r nabod mor dda, ni'n gallu gweld e, ar ôl hefyd, ar ôl broses gorffen. So, paidwch chi'n anodd o'i goff o gwybod, ewch yna ni, a dewch i'r nabod, nhw'n gweithio ffantastig. Gret, gret, dwi'n eto. O ran fel hyfforddiant a noddau ac ati, pa hyfforddiant nes i a noddau nes i defnyddio am paratoi i gymryd y cam cyntaf yna? Wel, dwi'n siŵr bod y broses hyfforddiant yn bod yn wahanol iawn i fi am tro cyntaf y tîm. Dwi'n siŵr yn ei trwy pandemig ys i wneud y hyfforddiant gyda ti. Ond mae fe gyd ar-lein gyda ni, a oedd nid yn rhaid cyntaf i fynd nôl i wneud darlun. Felly oedd e'n broses newydd bawb i'r asiantaeth a bob un. Felly oedd e'n bach o testyn ground. Ie, felly wahanol i blanfel chi'n gwneud dros tridiau chi'n gwneud bod i gael y cwrs. Oedd gyda ni dros 4 wythnos ar-lein. Felly oedd e'n tipyn o wahanol, felly gallai ddim gweud lot o ddal siopynau yn hyn na'r cynt. Ond oedd e'n ffantastig o ran gallu dod i nabod pobl yn un lle yn cael plant. Felly wnaethon ni gael cysylltiad am dipyn o amser wedi'r cwrs yma. Mae'n rhyw flwyddyn wedyn gyda'r darpariaeth eraill o dan y cwrs. Oedd yna'n gysur mawr wedyn trwy'r broses wedyn wedyn yn gweud o ble ydych chi am gyda'r broblem yma, ydych chi'n cael un peth a gallu rhannu pryderon. Felly allan o'r hyfforddiant, oedd y cwrs i gyd o ran bod yn rhiant a beth oedd olygu o ran trauma informed a ymlygu'r gwahaniaeth rhwng beth yw i fagu plentyn sy'n geid yn trauma yn erbyn plentyn sy'n cael mabwysiadu sy'n cael mynd trwy gwahanu a beth bynnag sy'n wedi yn ei hanes nhw. Oedd hwnna'n wych, ond oedd yn gallu cael y cysylltiadau yna. Credu mewn cyn Covid, yn gwneud cysylltiadau yna yn gryfach, cofnod yn Gwynedd a Castell, ond oedd e'n werth hwnna hefyd. Oedd bod, wrth gwrs, haliau i bod hwnna. Ond wrth gwrs, o'n i'n sylwedd y gwrs, ond ddim yn bod o hynny. Fi'n credu bod e'n gam i bod ar gyfer y broses, felly ydych chi'n dechrau drwy fynd ar noson wybodaeth, beth o'n i'n neud, a beth o'n i'n ar y pwynt yna, bydd gwir, dweud yn yr amser cywir i ni. Felly wnaethon ni dweud, dim diolch yn nawr. Wnaethon ni aros bron i ffydd cyn wedyn bod ni yn
yn gwasgu'r botwm ac yn wedi gael o'r ffôn yma i weid gwir, ni'n barod sy'n mynd i'n amdano. Felly, mae'n mynd a dechrau'r broses ddim yn golygu bod rhaid i chi fewn ar y broses i gyd, ond fe jyst yn golygu bod chi jyst yn mynd ar y cam yna'r broses. A wedyn chi'n gallu mynd i'r gyfriaeth yn mynd gwir, ni'n mynd i gyd yma. Oedd bobl hyd yn oed ar y cwrs hyfforddiant, oedd yna bobl oedd wedi gorffen y cwrs hyfforddiant, oedd yna bobl ar y cwrs hyfforddiant oedd wedi mynd ymlaen i Mabwysiadu am stael ac eto. Felly, jyst achos bod chi'n dechrau'r broses, ddim yn golygu bod yn rhaid yn chi fynd i'r broses a mynd i pob cam, mae fe gyd yn mynd ar eich sbyd chi. Ia, mae sy'n penderfyniad mor yn fawr, beth yw'r cwrs yn ti cadw? Ie, dwi'n cofio oedd e'n sioc i ni, achos yn hyn oedd i'w edrych nôl, oedd y cwrs i ryw raddau, yn siwr sy'n dim ond, ond rhannu profiadau gweithio falle, ar y siampau gweithio. Bron os yn nhw'n wrthio di i wir feddwl, wyt ti'n barod yn hwn? Wyt ti'n deall hwn? Achos mae'n hawdd bod eitha sentimental yn Mabwysiadu a dyw e ddim. Fel mas yn unrhyw ffordd arall ar ôl ddewis. Mae'n gyfnestol mae'n bwysig bod pobl yn deall hwnna. Dydw i yn cofio meddwl bod ni'n cael herio bron yn y cwrs. Ond hefyd cael fel ddysgu a gweld plant mewn mwy o amrywiaeth ac o'n i cyn hynny. A deall bydd yn broses yn well eisiau. Yn teimlo bod ni'n barod i daclo fe, actually. So oedd e'n sioc, ond nes i ddysgu lot. A mae'n lot o elfennau o'r cwrs tridiau yna, achos ddechrau ni ei dros y tridiau. Mae'n lot o bethau yna, dwi'n mynd nôl at yna nawr, o'n i'n cofio'n gweud hwn. O ie, oedd e'n sobl o ddefnyddiol, ond dwi'n barch yn o'i deg. Fel oedd chi'n gweud, mae'r cwrs yn un rhan sawl cam yn y ffordd. A ti os ti eisiau arafu, ti eisiau mynd cam yn ôl, ti eisiau cymryd sain yn ôl yn blwyddyn, mae'n hollol hobl i hynny. Mae'n bwysig bod ti'n teimlo'n hyderus ac yn hapus i symud ymlaen. So, ie. Ie, yn sôn yma am gefnogaeth, a byddwn ni'n mynd nôl awr i hynny, ond y cefnogaeth yna, nes i weld y cefnogaeth yna yn ystod y cwrs o'r proses yna, yn y hands-on o'r cadw ti i wneud y penderfyniad, a fi'n siŵr bod ti'n cyfforddus i wneud y penderfyniad yna. Hollol. Fi'n gwneud mae'r profiad gyda'r tîm oedd yna amlwg yn y cwrs yn cofio, oedd yna sef bod mae'n neirio rili, a profiad mawr gyda ni, so beth i ddysgu, ond i ar ôl y broses rili, oedd gweithio Cymru, so ni'n dod i'r tîm, a dda'n siarad drwy'r popeth, ni'n ni'n dysgu yn gwybod ni'n gwestiynau o beth i gael mas o fe, so ni'n gallu ymateb nôl ymlaen, a wedi mynd trwy'r ffurflen lle cael heiniol i creu o cwbl i delio gyda. I mi oedd hwnna ffordd yn rili galed, torren awr gan hwnna yn gwbl, rhaid yn hollol onest. Mae'n rhagtegol, yn ei gyda'r rwy'n cadw yn yr enghraifft, ni'n dod bod y bryd yn rhaid hopol yma fel tyde. So, dwi'n meddwl yna. Ond mae pethau bach fwy, yn just o cael o'n ti, beth o'n plan wedi bod trwy mae'n rhaid i chi siarad am y gorau chwyd yn chi'n gyda'r gyda. A mae nhw'n ffantastig yn gwybod yn y gadwyd. Rhaid nes, o'ch chi'n moyn adeg. Mae'n anodd rhaid nhw'n ei ffywydau yn dybyd, a maen nhw'n dda i dweud, o na, sy'n chi'n gallu, bydd beth i chi delio, beth yw'r sylwau chi yn teulu, so nhw'n dod o'r rhan o'r teulu chi. So chi'n mynd mas i allu dweud, nhw'n dod o'r rhan o'r teulu chi'n teulu gyda'r ffydd. A hwnnw'n rhaid gallu dweud, mae lot o bethau yn o'r fforddiant ni'n meddwl am nawr gyda'r pedwar o blant. A mae'n helpu mor gymaint am meddwl trwy beth mae'r plant, os ydyn nhw'n dod trwy rhywbeth yn rhywun hyn, am yn meddwl ffordd man, beth yw'r building blocks i wedi cael ei colli i chi helpu am ymwneud nhw mewn. Neu wrth am nhw'n reactio i fod o bethau, a dwi'n meddwl bod ni'n gwybod, ni'n rhoi arall hefyd, mae'n agorol yn ragorol, a gallu siarad trwy bethau yn categol iawn yn ragorol. So fe help yn wych. Dwi'n mae amser ti hyn am eiliad, o ran cymorth a chefnogaeth hen fyd. So beth o'n siarad am fel ffrindiau a teulu ac ati, sy'n ydyn nhw'n helpu ti trwy'r broses yna o Mabwysiadu, yn un ffrindiau teulu ac ati. Beth oedd, sy'n ydyn nhw helpu ti trwy'r broses yna? Ie, so yn y dechrau, byddwch chi'n mynd i weithio i Mabwysiadu, ni'n eitha gynnar yn ei briod, a ni eisiau gwerthfawr ni'n meddwl am Mabwysiadu,
Cymru. So, y sy'n gwneud sy'n rai o pobl lle hynna yn y teulu, yn y pam chi'n ei y cwestiwn wrth yn gael, mae'n drenu bod yn gael, beth sy'n bod, na gwestiwn yn gael straight away wrth yn ôl. A mae'n eich yn dweud, na chi'n bod, ni jyst yn meddwl sy'n Mabwysiadu, mae ffordd, i'n lwcus iawn, mae tîm ni, mae cariad sy'n cael gwasanaeth, mae sylfaen i'n credu i'n gael plant. Mae ffordd i'n gael plant, dwi'n gael yn gil, so ddim blaniaeth ar ffordd i'n gael plant. A ffaith bod hynny'n adael yn teulu, am sy'n gwneud. Ni'n Gristnogion, so ni'n rhan o teulu Gristnogol yn Pontypridd, so y capel yn rhaid gorol, pawb tu ôl ni'n cymryd ni'n ei ni. Ond y rhai aelod e heinat y teulu yn bod yn gwneud, pam yn llunedau, beth sy'n bod yn gael gafel yn y teulu yn ewch hwnna, trio hwnna. So ni'n wedi allan, lle mae stigma gyda Mabwysiadu o tîm o'n, gyda lot o plant wedi torri. Os dwi'n gael, dwi'n mynd i'n dod i chi, dwi'n torri chi chi, ond dim ond yn gwybod. Plant a pobl yma, mae plant yn ei gael trwy geni, mae problemau sydd gyda nhw, mae problemau gyda plant i'n Mabwysiadu, mae problemau gwahanol, mae'n unigolion bob un nhw. Mae plant yn ei gyda angen arbennig, mae problemau gyda fe, gwahanol iawn i problemau plant eraill. Ond dwi'n cael eich delio gyda, mae rhaid bethau cymdeithasol, mae beth chi'n ei gwneud o'r gyda. Well chi'n delio gyda maip yn ymwneithol, a delio gyda bwylio beth sy'n digwydd yn prios. So mae bob ddefnydd yn ei problemau, mae'n jyst yn teithio goffa delio gyda'n unigol, a meddwl trwy bob sefyllfa'n gwahanol, a ers ti'n ei gael plant, mae'n nhw'n gwneud ffantastig. Dydd i nawr, dyma rhannu gyda Cynnig i gael plant, mae rhywun arall yn ei beth yn ennill. Pawb yn caru, felly pedwar yn gwmws yr un ffordd, a maen nhw'n rhan o'r cymuned bach i'r teulu bach i. So pobl yn rhwng, mae rhaid i roi lle i bobl, roi gofod yma, ni'n meddwl trwy fe, a bobl lot. So mae chi gael ni'n gwneud yn y fydda yn mwyn ar daith yn gallu pam i ni. A rwy'n iawn i'n gwneud gwestiynau, so ni'n cael cymeru yma fel ffens i'n gwneud gwestiynau. A ni'n iawn i'n gwneud i neud, a hynny wy'n neud yma yn rhywbeth. Ti'n meddwl bod stigma yn parhau i fodoli yn bryd o ran Mabwysiadu yn rhai bobl ar bosib? Os dwi'n credu mae eto yn popeth, mae cymuned yn araf i symud i ni. Gyda lot o bethau. Mae bach dal yn gyd, ond mae'n gwella lot o'r gwaith ar y siartaeth wedi wneud. Mae'r gwaith o pobl yn Mabwysiadu yn y cymuned yn rhan o cymuned ysgol yn ymwedig. Mae pobl yn dod yn araf yn araf o ac sy'n dim achub plant math o bethau yn o gwbl. Yw teuluoedd methu am lot o gwahanol resymau, methu gwahanol plant, nhw'n wir yn cario, mae'n rhaid i moyn gofalu fel, nhw'n methu ni, a mae cyfle gyda ni'n gallu gyngos cario a roi gwybeth yn nhw. Ni'n dal yn rhan o'r teulu gyn, ni'n dal yn cysylltu yn y ffordd arall iawn, trwy'r asiantaeth, felly ni'n neud e'n gilydd ar ran y plant. So, fi'n credu mae stigma yna, ond mae'n mynd dros amser yn doi. Na, beth sy'n bwysig am yn os o'n gwybodaeth gyda'n siarad am, beth yn os o'n gwybodaeth. Un o'r sy'n jyst yn meddwl yna, un o'r beth yn dweud, sneb ni tair chi awr o'r contract o ran chi, a gweud, byddai eich o ran awr, dwi'n so'n gen y mas yn yna. Dwi'n ewch chi clywed, a chi chi gadael yn y fel chi'n dweud, rwy'n gael blwyddyn off. Dyna'r cyngor fwy ag allwyd. Gwyrdd o bod, siarad o'r bod. Ie, cymryd blwyddyn off yna, gyda neis. A gyda, sydd oedd ffrindiau a gyda ti o ran ymateb sydd yn helpu ti trwy'r proses? Wel, y stori, gyda'r peth oedd angen i wedi ymfellu o'r teulu dros drosto o ddel yna ond dyn nhw ddim yn blant naturiol te. Ond dyn nhw ddim yn afon ni cael yn cariad tuag ati nhw. Er enghraifft, rhieni hyfryd yn gweud bod paid ysgol bod ni'n cymryd y plentyn yma dros ar gyfer gwyliau a nhw'n distance o'i hunain. Mae'r reality mor i'r gwrthwyneb yma, just hollol i'r gwrthwyneb. Er enghraifft, oedd yn plentyn i draw gyda nhw ddefnos yn ôl am wythnos yn y garafan, a maen nhw just wrth i bod gyda'n gilydd. Mae'r cariad yn ôl yn anhygoel i weld, oedd e'n just yn hyfryd. Felly, o ran y stigma yna, o ran teulu gyda fel doedd fi'n yr unig opsiwn i'n gweld rili ar gyfer Mabwysiadu ar gyfer cael plentyn o Mabwysiadu felly oedd y just y siop o bod ni'n moyn Mabwysiadu oedd y peth bod ni'n moyn plentyn. Ond yr elfen yna o mae'n siwr sydd yn gallu cael plentyn sydd
sydd ddim gyda byluniaeth yna. Ond, ie, mae'r reality jyst yn hwyr. Diolch yn fawr agored yma, diolch yn iawn. Ac Adrian, beth oedd yna i ti o'r rhywbeth ffrindiau teulu ac ati? Trwy gyd digwyddiad llwyr, mae 3 o'r ffrindiau gorau o'r ysgol oedd yn y wedi Mabwysiadu gweld. Felly, oedd gen i rhywbeth o ffrindiau oedd wedi yn llythrenol yn y flwyddyn yn ddwy cyn i ni ddechrau. Oedd nhw wedi Mabwysiadu. Hwna oedd wedi gwneud y gwahaniaeth i ni. Oedd ffrindiau da iawn gen i, oedd yn grŵp WhatsApp ac yn gallu holi bob math yn syniad nhw. Mae rhaid i ddweud, gafodd nhw i gyd yn gen i amser yn oddach yn ni. Mewn ffordd, dwi'n lwcus yn yr ystod yna, bod fi eto wedi clywed i straeon gweithio nhw wedi gallu paratoi am rhywbeth Cymru fi na, a doedd e ddim Cymru i ni. Ond oedd cael y grŵp yna yn anhygoel, ac oedd helpu hefyd gyda aelodau hun y teulu, pobl gyda yn achos i'n credu, pobl efo camsyniadau am sut blant oedden nhw, lot o bobl yn meddwl bod nhw'n feral, neu just ti'n camwndwy, neu eto, sy'n anodd i cael yn achos i'n gallu neu rhywbeth o'na. Ie, mae'n syni i feddwl o unrhyw yn gallu meddwl yn afgwydd, achos mae'n hyfryd. Y gwir yw, fel oedd wedi dweud gynt, ti'n ar fantes dros bobl sy'n cael plant yn naturiol, achos wyt ti yn gwybod rhywfaint am ddweud, ti'n cyn nhw gyrraedd i dy gyd, ti'n gwybod beth yw'r angen, ti'n gwybod beth yw'r trafferthio, y siarad sef yn dweud, ti'n gwybod yn y babi gyrraedd hefyd. Felly, o'n i'n gosod ti'n gwybod, wel, ni, di'n cael o'r ffordd, ti'n gwybod? Ie, felly mae debyg yn y camsyniadau pobl, o enwau hefyd, pobl os yn cwestiynu, wyt ti'n newid i enwau nhw, neu beth os o hwn i'r llall yn ie. Gwybod, mae'r holl bethau fel hwnna, ti'n gwybod, dwi'n just... Wel, unrhyw rhaid arall ar y cyfan, ti'n trio cael mi drwy siarad a bita chylysau a mynd i'r ysgol, ti'n gwybod? Ti'n meddwl, mae'r camsyniadau sy'n cael bobl yn gallu bod yn rhyfedd. Ond dyna ni, ti'n gwybod, nes ni'n bwrw ati o cael rhywbeth o ffrindiau wedi bod trwy ni, a neud rhywbeth o bobl chi ddim yna. Eto, pan ti'n cael plentyn yn naturiol, ti yn bod ei roed grŵp fel beth yw'r grŵp yma. Ie, ni'n neud o beth hwnna. Mae'n gael pawb ni, grŵp. Mae'n ti'n Mabwysiadu, jyst un beth, ti'n rhywbeth o bobl, ac i yn adol, rhywbeth o bobl sy'n siarad Cymraeg hefyd. Ti'n gwybod yn union beth sy'n trwy, ti'n gwybod trwy beth hefyd sy'n gallu gwneud i, gallu rhoi perspektif i ti. Mae'n byd o wahaniaeth. Felly mae'n grŵp cymryd Mabwysiadu Cymraeg gyda ffrindiau eraill, ydych chi gyd yn y grŵp yna, neu ydych chi'n grŵp gwahanol? Fi ddim yn gwybod. Iawn. Ond mae grŵp yn bodoli ydych chi'n Oes. So mae'n ddigwyddiadau yn y gweld. Mae'n ddigwyddiadau ni'n mynd i o'r pan chi'n allas y dolyg. Mae hwnna'n help am plant ni hefyd i ddeall bod nhw'n rhan o gymuned ehangach ond nhw'n rhan o gymuned Cymreig. Mae nhw'n hefyd yn rhan o gymuned o blant sydd wedi Mabwysiadu. Wrth gwrs, mae nhw'n deall o gwiriadau hynny gyd eto. Ond maen nhw'n dechrau deall, mae gen i'n ffrindiau fan hyn sy'n ein peth o fi sy'n bod drwy'r rhywbeth help mawr iddyn nhw yn ystadgu. Nawr sy'n Catrin, ni heb sôn am hyn gwbl lad yn hyn. Ond Catrin, pan ti'n mynd drwy'r broses o Mabwysiadu, wyt ti'n agored i'r ffaith gallu yn datblygu hynny dysgu a chwanegu. Ti'n agored ni'r syniad yna. Mae rhaid i ti bod yn cael ei hefyd. Eisiau ti rhaid i ti bod yn ddefnydd, bod yn onest yn yr mater i hwnna, achos hollol naturiol i gofyn yn hwnna. So ti'n poeni sydd yn dewis naturiol, so ti'n poeni o dan unrhyw amlwg. A poeni ar y cyfan, bod ni ydw i'n ddigon da i ymdopi gyda hwnna. A i fydd yn person iawn, ti'n gwybod ti'n cael y teimlad am o dwi'n gallu neud gyfiawnder yn y teimlo. Ond fel ni wedi, mae'r hyfforddiant yna yn dod i wynebu'r cwestiwn yna. Mae'r gweithwyr cymdeithasol yn ffantastig, mor brofiadol. Mae'r hyfforddiant ti'n gael yn ddiddiwedd, so ni'n dal yn cael ei gynnig nawr, os ti siarad, ti'n dal yn cael cynnig ond blynyddoedd i ddod. A eto, dwi'n pwysleisio, ti gan pellach na rhywun sy'n cael plentyn
yn naturiol, achos ble ti'n cael y beth o hwn, ti'n gwybod? So, os ydych chi eisiau plentyn o dan unrhyw amgylchiadau, mae hwn yn bosib yn rhywbeth. Felly, ti'n gwybod, paid â sioed dy gefn ar y posibilrwydd yna, addysgad ei hun, cadw at y hyfforddiant, tro fyny, siarad gyda dy gweithio yn y cymdeithasol, a gyda'r ofn, mae'n lot o gyda'r chi yma. Grêt, yn ôl awr i gito, llawer o fath gofres y Mabwysiadu yng Nghymru yn hynny dysgu ychwanegol, neu falle yn olygu rai, yn gallu olygu bod yn cymorth pellach wrth iddyn nhw dyddio wrth gwrs. Felly gito, yn gael eich plant yn hynny o dysgu ychwanegol amrywiol, sut ydych chi'n mynd i'r afael a hyn fel teulu? Wel, defnyddio'r holl offer sy'n cael ei roi i chi yn ystod y hyfforddiant a jyst trio atgoffa chi amdano yr holl beth yma, cofio am yr activity mind a jyst sut mae'r ymenydd a pa fath o rhan o'r ymenydd o plentyn defnyddio a badeg a helpu nhw trwy hwnna i ddod i'r ymenydd i'r resymegol. So mae'n lot o offer o catching siarad yn fyna. Fi'n credu broblem ar hyn o'r bryd yn lot fwy eang ar gyfer y gig yn gyffredinol o dynnu ar hyn o'r bryd ar ystod aros o 3 blynedd ar gyfer asesiad cenedlaethol. Felly mae hwnna yn gofyd sy'n cael sydd ar hyn o'r bryd. Sydd yn gofyd sydd ar gyfer unrhyw iaith, sydd ar gyfer rhywun sydd wedi cymwysiadu. Felly, dyn ni'n llwyr yn bod o'n talu dyn ni nawr mewn sefyllfa lle mae jyst yn gofyd rhiant. Ond ni'n gallu defnyddio cyd-destun yna sicrhau bod nhw ar enghraifft ar hyn o bryd mewn gwyliau haf. Mae hwnna yn dod â problemau yn hunan a ni'n sicrhau goffa taw ni'n mynd i gartre di nawr, fydden ni'n gyda ni'n mynd i gartre di. A gwneud pethau fel yna. So mae pethau fel yna wahanol o gyfer falle rhywun sydd wedi cymwysiadu i hyn. Ond yn y bwrdd, mae'r broblem ac yn ofidie yma, mae unrhyw yn mynd drwy dda. Gwneud ni eich trwy'r broses o ddewis, pan gaethon ni yn matcho gyda'n prydu ni, oedd gyda anghenion meddygol, a oedd hwnna wedyn yn golygu bod wedi bod yn rhestr am gyfnod hir. Felly, ond yn y pen draw, doedd yn ddim yn rhywbeth oedd sydd wedi cael ei gofyd i'r tymor. Mae eisiau dangos bod angen bod ni fel y gorau, a pan mae'r problem yma, pan mae'r pethau meddygol yma yn y ymgais, eich bod chi wedi meddwl yn ymwneud a dod i ddeall beth mae'n ei olygu, beth chi'n olygu i chi fel tîm. Achos yn y pen draw, plentyn yma yw'r person pwysicaf o'r Gwasanaeth. Felly, sicrhau bod yr hyn ydych chi'n gynnig o'r rhieni yn ffitio ar gyfer y plentyn yna. Y plentyn yna hefyd yn gallu ffitio mewn eich bywyd chi, achos os mae hwnna'n gallu digwydd yna, mae problemau chi'n cael a dyna wedyn lle mae'r plentyn ar ei rollad. Beth i ychwanegu hwnna hef o ran yr pwnc yna? Difyr iawn, Mae'r un bendyn ni, low functioning autism and high functioning autism. So ni'n gweld hwnna fel ddegawd ar y plentyn, ni'n gweld hwnna fel yw mwth o bob car, unrhyw wahanol, y ffordd gwahanol o gyrru bob car. Mae eisiau yma, sy'n ffordd car yn gweithio. So mae'n gyd o bob plentyn yn unigolion, mae eisiau gwahaniaethu ffordd yn gael addysg. Profiad ni fel teulu, mae'r plentyn sy'n low functioning autism, angen bach fwy o gymorth wedi cael help anhygoel. Mae'r ysgol yma rhywun, mae'n cael bwst i'r ysgol, mae'n dosbarth o 6, mae'r trips ysgol yn mynd yno, fi'n gwybod mynd yno. Mae'n offro'n gwaith o'r ysgol. Mae fe'n joio bywyd, mae fe'n hapus, mae fe'n edrych ymlaen yn ysgol. Gyda'n rhywbeth chi'n eraill, oedd rhaid ni'n trwy drefnus i gael bach o cael help yn ysgol, i helpu'r ysgol, i gael help o gyngor. Felly, ochr ni, mae'r plentyn sy'n Mabwysiadu gyda gen ar ben, ni'n gael llwyth o help, ni'n twyd bethau, ni'n ddiolchgar dros ben. Sy'n gwybod, mae llwyth o help, ond mae'n beth gan yn rhoi chi'off, gael plentyn gyda gen ar ben, ni'n rhoi bobl yn twyd popeth. Gret. Ni sôn o bach am gamsenadau o barod.
lot. Hyn, gyda ti ddechrau te, oedd rhyw cansyniad gyda ti hyn Mabwysiadu sy'n newid nawr ar ôl y ti Mabwysiadu. Dydy ac mae pobl yn gwneud beth fel sôn bod nhw'n gwneud hyn o fath o'n gwneud amser neu achos bod nhw'n seingls yn gallu gwneud hwnna. Unrhyw beth o ran safbwynt ti newid ers i Mabwysiadu hyn. Oedd lot o dreulwyr, i fi nabod ei eidau, so constance issue. Os ti'n rhan hyn ydy, edrych ti digon dda, ni moyn gael ei barnu, ni moyn trwy proses, yn rhywbeth yma rhywbeth amdano fi, ddim yn gwybod amdano fi fy hun. Ond, maen nhw ddim yn rhoi chi ar ei strictly, ac yn gael gwybod na. Dwi'n ni'n gael eich gwybod, os ydym yn rhan, mae ti di gwybod, dwi'n mynd i weid, os ydym yn rhoi ddim ti sydd ddim yn addas. Os ti ddim yn rhan, dwi'n gael eich gwybod. Os ydym yn beth i'n rhan, os mae pethau yn newid, mae'n helpu chi cael y llawn i gwella gyda nhw. Eisiau bach o bethau ar ti'n ei wysau drwy ni, mae'n helpu chi cael trwy gael mynd trwy yna i ni. Os mae eisiau help ariannol, gael siblings, ni gael oedd cwbl angen yn ymwneud extra o'i gael, per deg wedi helpu ni'n ariannol, i hynny siŵr bod y plant gael yn y ddangen ar nhw ni'n hynny. Felly oedd nhw a mae eich dynnu wedi mynd yn sydyn iawn o'r gwaith o gyda. Diolch. Wel, ofyn y cwestiwn ti hefyd, unrhyw cansyniadau y ti cyn Mabwysiadu sydd wedi newid nawr o bosib? Fi ddim yn siŵr ie, dwi'n credu y cyngor yn rhoi unrhyw, a cyngor yn gweud yn barod yw, os gyda chi unrhyw syniadau i Mabwysiadu, wrth gwrs yn rhywbeth chi'n gwybod sy'n gan syniadau yn bita. Ond os gyda chi unrhyw elfen o beth yw Mabwysiadu, ewch i'r sesiynau gwybodaeth. Dyna yw'r can cyntaf. A hwnna yw'r peth. Fi'n credu y sioc oedd gyda ni wrth fynd trwy'r broses gorfod wneud pethau fel cynnal, sy'n siŵr gwybod ti'n cathod, sy'n siŵr bod ti'n rhoi beiliad anwes, ond bod rhaid i beiliad anwes yn cael asesiad hefyd. Felly, wedyn cael y sioc bod y ci sy'n gyda ni. Mae gyda nhw fwy o ofyd am y ci gyda plentyn yn y tîm, a beth yw'n gyda ci, gyda plentyn. Felly, pethau gyda ni clwban nhw, bydd yn siŵr am ys angen asesiad yn y clwban hefyd. Cynnig ni get away gyda chi'n cael asesiad yn y clwban. Ond mae'n bethau fel yna, a chi'n siŵr ffeindio mas pethau fel yna trwy gydol y broses. Mae'n wastad yn y clwbeth sy'n mynd i fod yn dod ata chi llorau ffyd, sy'n mynd i chi ddim disgwyl. Ond fi'n credu bod pethau sy'n ti hefyd i gweithio yna yw mae'r gweithio cymdeithasol yn gwybod, yn nabod chi, a mae hefyd mae'r gweithio cymdeithasol yn plant, yn nabod y plant. Digwydd bod o'r gweithio cymdeithasol yn plentyn ni, dyna tro cyntaf i ni erioed fynd trwy'r broses metrau hynna, fi'n gwybod. So, gyda ni, y gweithio cymdeithasol hynod brofiadol, mi oedd i hollol gyfnod, mi oedd i achos diwetha ni cyn mi yn reol. So, i ni bach yn mentorol gyda'r gweithio cymdeithasol y plentyn ni, oedd yn hyfryd gweld yn chwarae allan. Ond oedd hi ei hunan yn gweud, ac i gofyn i chi gweithio ni, sut ti'n gwybod pwy yw'r rhieni cywir yn y plentyn yma? A oedd hi'n gweud yn ni bod wedi darllen gymaint o broffils, ond wedi gweld y broffil ni, okay, hwn yw'r teimlad o bod y dyna'r rhieni cywir gyda'r plentyn yma. Felly, mae'r gweithio cymdeithasol yn gwybod beth yn gwneud. Maen nhw'n gwybod i pobl nhw, maen nhw'n gwybod i plant nhw, maen nhw'n gwybod y darbar rhieni yn gweithio gyda. Felly mae wirioneddol, maen nhw'n werth just ymddiried yn gwybodaeth nhw a diwylliant nhw o'r broses yn dal yn chi. Diolch yn iawn eto, a dy gwych, diolch yn iawn. Ac yn gyntaf, can syniadau y ti o bosib, yn chi'n cael ffafo gan o'r ti eto mynd i sesiynau gwybodaeth, ond unrhyw o gynnol ti ac yna unrhyw can syniadau sy'n newid nawr ers ydy Mabwysiadu o bosib. Dwi'n credu i fi yn bersonol, mae'n ham syniad, prif cansyniadau yn fedrych o bo'n syniad yn gymharu nhw. Os ie, nhw'n blentyn ci a gwaed i sut ydych chi'n cael ei blentyn. A dwi'n cofio gyda rhai, cwrdd yn y tro cyntaf,
Ond dwi'n hapus, mae nhw'n estron fi, sut ydych gael nhw. O fewn dim, o'n i wedi cwmpo tros yn hen am hysgu. So, a nawr, lle yn llygau o fewn. Mae'n digwydd allai gyda wedi, mae'n digwydd. A dwi'n cofio pan ni'n sef pobl yn edrych arnyn ni'n wahanol, neu yn gyngadu ni, bod nhw'n blant hyd y gwaith. So ti'n gwybod, ti'n gwybod pan dyn ni allan yn y parc, neu yn yr ysgol, dyn ni just fel pob teulu arall. A dwi yn cael ei fod yn gwybod, ond mae pethau mae'n digwydd. A dwi'n cytuno'n llwyr o'r beth yn gweud, oedd yn lwy wastad yn gweud, and the justice system, mae'n werth yn gyried yn y system, yn y weithio cymdeithasol, mae'n brofiadol, mae'n gwybod yn unig, mae'n nabod chi, mae'n nabod y plentyn, mae'n gwybod beth sy'n gweithio. So nhw sy'n gwybod torau, os chi'n cofleidio hwnna i gyd, wneud popeth gwmpon i le i ffordd i hi. Dwi'n rili o gyda'r arall, sy'n symud o bosib sy'n meddwl am Mabwysiadu, sydd yn heili neu ffrindiau sy'n meddwl am wneud hynny, os ydyn quite yn siŵr beth ni'n ei gyntaf o bosib. Nef gais, yn holwch, yn o'n e-bost, mae'r cam cyntaf yna yn teimlo'n nerfus iawn yn ei hynna, ond mae hwnna'n un cam allan o faint sydd i ddod. Ond, fel beth yn fyw, ar bob cam o ti'n gallu am saib, ti'n gallu rhoi stop, ti'n gallu mynd cam yn ôl, ti'n gallu feddwl am unrhyw beth. Mae'r gweithio cymdeithasol yn gweithio cymdeithasol sydd yn gofalu gan y tŷ. So ti'n meddwl am plentyn i ddechrau, mae'n rhaid i gofalu gan y tŷ. Y cyfer arall sy'n dweud, yw'r hyn yn gyd, so i fod gwbl onest. Os chi'n mynd mewn ac yn esgus bod chi'n bywyd chi'n berffaith, bod chi'n wir edrych ymlaen at hwn, bod chi'n fi'n gallu popeth yn ei deall, cyfan plentyn. Byddwn nhw'n gwybod bod chi'n gweud y gwir, achos byddwn nhw'n gweud ffachdau. Dych byddwch yn onest yn dweud, dwi'n nerfus, dwi ddim yn siŵr am hwn. Dwi'n siŵr bod fi'n da. Beth bynnag yw'n ofyn di, jyst byddwn onest. Mae'n neud ti'n fwy dynol, mae'n neud yr holl beth yn fwy real. A dyna beth fi'n bod yn real, i beidio bod yn beth, beidio gwybod yr atebion bob tro. Mae hwnna'n profi bod ti'n gallu, bod ti'n swil am gofyn am help. Mae hwnna'n holl bwysig i unrhyw un. Ti'n gallu gofyn dy llaw beth sy'n gwybio, neu eisiau saib, neu eisiau amser i fynd y hun, neu beth bynnag sy'n angen. Mae'n bwysig gallu bod yn onest, a gallu gofyn am yr help. Lyflu. Diolch fawr. Newn ni orffen yna. Diolch fawr iawn. Catrin, Hitro a Hedd. Beth am ein sy'n cymryd y deall yn eto? Os o'n pethau'n gan fod mwy am Mabwysiadu a ti'n pwynt a drafodon ni wedi drafod heddi, siarad o'ch aelodau hyfryd o'n tîm yma heddi, dyn ni'n bach o amser ar ôl y sesiwn i ofyn cwestiynau ac ati, neu gallwch chi ddod o hyd i'ch asiantaeth Mabwysiadu leol a gwneud yn holi ar rhywun i wefan Gwasanaeth Mabwysiadu.com Ond diolch yn fawr i chi gyd. Dwi'n dysgu lot fawr yna. Dwi'n gobeithio bych chi'n dysgu lot yn y sesiwn yna hefyd. Ond dyna ni yna, joio'r gwneud yn Steddfod. A cofio i ysgol ein hael achos dwi'n dosgu fawr dwi'n meddwl. Ond diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.